Экии, хүндүлүг көрүкчүлеривис, «Студия 108» деп дамчыдылгавыстың ээлчеглиг үндүрүлгезин көрүп тур силер. Бөгүнгү төгерик столувустуң темазы Тываның херээжен чонунуң арагалаар чоруу, ооң түңнелинде хөй ажы-төлдүң ада-иезиниң хайгааралы чок артып турары. Бистиң дамчыдылгавыстың бөгүнгү киржикчилерин таныштырыптайн, хар-назы аайы-биле Раиса Ончотпановна Ондар, Россия Федерациязының улус өөредилгезиниң тергиини, Тыва Республиканың өөредилгезиниң алдарлыг ажылдакчызы, дээди категорияның социал башкызы. Экии, Раиса Ончотпановна. Марта Кировна Иргит, Тываның херээженнер эвилелиниң кежигүнү, социолог, инструктор башкы. Экии, Марта Кировна. Экии, экии. Силер ийиге улуу-биле четтирдим бөгүнгү дамчыдылгага киржирин чөпшээрешкен дээштиң. Ам, Раиса Ончотпановна, силерниң ажылчын стажыңар барык 50 чыл. Социал педагог деп мындыг мергежил, мындыг башкы мергежил чоокта чаа тыптып берген. Ол ажылды бичии кысказы-биле таныштырыптар силер бе? Экии, эргим телекөрүкчүлер. Социал башкы дугайында чугаалаарга, мындыг-дыр ийин. Школаларда ол мергежил чоокта чаа тыптып келген, ынчап кээрге школага социал педагог башкының херээ чүл дээрге, өөренип турар өөреникчилерниң өг-бүлелеринде болуп турар янзы-бүрү социал байдалының чөрүлдээлерин болгаш шупту-ла ындыг өөренип көрбүшаан, ону шиитпирлээр кол кижилер болуп турар. Ынчап кээрге школага ындыг-дыр ийин ам, бистиң башкыларның болза класс бүрүзүнге болза социал паспорттар кирип бээр. Ол паспорттарда болза өг-бүлелерниң кандыызын шуптузун бижип каан болур. Чижээ болза долу өг-бүлелер, долу эвес өг-бүлелер, ооң соонда хөй ажы-төлдүг өг-бүлелер болгаш чединмес байдалдыг өг-бүлелер, оон ыңай чедимче чок өг-бүлелер деп ынчаар болза өг-бүлелерни категорияларга чаап турар бис. А маңаа мен болза чедимче чок өг-бүлелер деп чүүлге дыка доксаксап тур мен. Чүге чедимче чок дээр? Чүге дээрге ол өг-бүлелер колдуу арагалаар болгаштың чаарылган ада-иелер. Оларның ол мындыг болуушкуннарындан болза школачы уруглар болза хөй болза качыктап, түреп турар. Ындыг. Ынчап кээрге ынчангаш бистиң ам ажылывыс колдуунда-ла ол школаның социал чөрүлдээлерин шиитпирлээр, ону болдурбас дээш бистер ажылды болза кылып турар бис. Ам кандыг ажылды кылып турар бис дээрге-ле, бистер болза ам, бистерге болза башкылардан ам медээлер кээр. Ындыг, ындыг, ындыг өг-бүледе байдал мындыг-дыр, башкы, мындыг-дыр, башкы деп биске чугаалаарга, бистер дораан ол өг-бүлеге барып чедер бис. Баргаш, шынап-ла байдалды ниитизи-биле өг-бүлениң өөренип көөр, кандыг байдалдыгыл. Оон ам херек болза, ол өг-бүлени-биле чугаалашкаштың, оларга кандыг дузаламчы херегин база сонуургап турар бис. Чугааның соонда ол өг-бүлелерни школада чалап аар, тускай школаның совет профилактика деп эрттирип турар чүүлүвүс бар, аңаа ол ада-иелерни эккелгештиң сайгарып база чугаалажыр, ооң соонда ооң шиитпири-биле база ажыл кылыр бис. Кажан ажыл чедимчелиг-даа болу бээр, чедимче чок-даа артып каар. Ам чедимче чок артып каарга, ол өг-бүлелерде байдал ол-ла хевээр өскерилбес, ада-иениң талазындан ажы-төлүнче кичээнгей чок, арагалап турар болза, ол чүүл дараазында болза хоорайның тускай назы четпестер комиссиязынга баар. Ол комиссияга ам сайгарган соонда, ол комиссиядан болза база түңнел үндүрер. Чамдык ада-иелерге болза ханы бир дугаар сайгарлап турарга, ханы акша шаңна коргаар. Акшазын, штрафы болур. Ооң соонда ол база эртинге ынчап бээр болза, ол айтырыг өөрлезе, ада-ие эргириниң кадарынга чедир ол айтырыктар ынчаар көдүрлүп турар. Ам ынчап бээрге бистиң талазындан кандыг дузалал дээрге, бистер болза ам ол өг-бүлелерге шынап-ла байдалы берге болза, чүзү чогул өөреникчи кижиниң кедер идик хеви бар бе, шуптузун бистер сонуургап турар бис. Бажыңынче чеде бергеш, холодильник ажыдып көөр бис, аъш-чем бар бе, уругларның чыдар, олурар, өөренирге таарымчалыг байдалдар бар бе, шуптузун өөренип көрүп турар бис. Бир эвес ындыг байдалдар чок болза, бистер ам боттуг дузаны канчап-даа болза чедирер апаар. Ол болза канчаар чедирип турар дээрге, колдуунда-ла болза социал дем субъектилер-биле бистер ажылдап турар-дыр бис. Ол субъектилер дээрге ам колдуунда ам ол хоорайның назы четпестер комиссиязы болуп болур. Ооң соонда бистиң-биле ажылдап турар инспекторлар болуп болур. Ол ооң соонда янзы-бүрү организациялардан болза бистер боттарывыс социал башкылар болза дилегни кылып, мындыг-мындыг байдалдыг, мындыг өг-бүлелерге дуза силерден дилеп тур бис деп, мындыг дилегни кылып, бистер болза чорудуп турар бис. Кырый харыысалгалыг ажылдап турар шей силер, социал байдалы берге өг-бүлелер болгаш ханы ол өг-бүлелерде ажы-төл-биле, Раиса Ончотпановна. Чаа, четтирдим. Марта Кировна, Тыва Республиканың херээженнер эвилели, Республикада база хоочун ниитилелдерниң бирээзи. Силер ындыг берге байдалда турар херээжен улустар-биле кандыг ажыл чорудуп турар силер? Араганың аспаандан уштуп аар кандыг аргалар ажыглап турар силер? Бистер ам Тыва Республиканың херээженнер эвилели болза кожуун бүрүзүнде чөвүлелдер-биле харылзаалыг ажылдааштың, арагалаар өг-бүлелерге болза аңгы шуут ужуражылгалар кылып, чугаалажып, элээн ажылдарны кылып чорудуп турган бис. Оон ыңай ам бо хамчыктыг аарыг үезинде болза дем аргыыр, даараарының аргалары-биле база ада-иелерни хаара тыртып турган бис. Мындыг ажылдарны элээн чоруткан бис эрткен чылын. Ам бо чылын болза ол херээжен кижиниң аарыы чүден тургустунуп турарыл дээрге, сагыш-сеткилиниң дүвүрелинден тургустунуп турар аан. Ам кижиде амытан үш күчүлүг боор ийик чоп аан. Мага-боду, сагыш-сеткили, сүлде-сүнезини. Мага-боду, сагыш-сеткилин уттупкаш, ол сагыш-сеткил, ой, мага-боду-биле сүлде-сүнезинин уттупкаш, сагыш-сеткили-биле дүвүрелде туруп турар аан. Ам ол ындыг ада-иелерни канчаар аргазын көөр чүвел дээштиң, өөренип келгештиң болза, бистер бо Россия чергелиг Тыва Республиканың эвилелиниң болза деткимчези-биле «Школа гражданской активности» деп мындыг школавыста болза чуртталгаже чаа билет деп мындыг өөредилге кылып турар бис. Ам ынчап кээрге мындыг арагалаар өг-бүлелерни хаара тударга, дезер боор, сонуургавас боор, ынаар чүгле чүткүлдүг кижилер кирип аар болуп турар аан. А бис бо уже 5 чартык чыл чедир ажылдай бердивис. Кызымак улустар эттинип чоруй баар. Ам арагалап турар кижи-биле шуут тудуп алгаштың, өөредип эгелей бээривиске, чалгаараар болуп турар. Арагының ам бир дугаар диагнозу мегелээр болгаш чалгаараары болуп турар. Ам ону канчаар уштунарыл дээш чугаалажып келгештиң болза, бистер бо шилчип чоруур чогаадыкчы төп деп төп ажыдып алган бис. Ону ажыткаштың ам экспериментилер эгелей бердивис. Амгы үеде болза Кызыл-Мажалыкта беш өг-бүле хайгааралда турар. Бояровкада Индра Солун-ооловна, кончуг дээди хоочун эмчивистиң холунда беш өг-бүле туруп турар. Оон соонда Сарыг-Септиң бодунда Галина Михайловна база эмчи, база беш өг-бүлени болза бо хүннерде хүлээнип апкан. Херээни болза бис ол кожууннар-биле чарып алгаш, ажылдап эгелей берген бис. Ынчап эгелей бээрге, бо улустар ол беш өг-бүлениң сагыш-сеткилин эмнээр. Ол бистиң барган, өөренип алган специалистеривис, сертификаттыг специалистеривис чеде бергеш, ол өг-бүлелер-биле ажылдап турар. Ам ооң түңнели 3 ай болгаш көстүп кээр. Бисте чогум отчёттарын чорудуп турар, кандыг байдалда турарын көрүп турар, огородту-даа тарып турар, эки деп байдалда көрүп турар бис. Амдыызында ам түңнели 3 ай болгаш көстүп кээр. Ынчап кээрге Кызыл хоорайда мындыг таварылга чоруп тур. Бистиң ам ол төп чанында, эвилелдиң чанында кабинеттиг ажылдай бээрге, ийи, дөрт өг-бүлени болза хүлээп алган. Арагалаар өг-бүлелерни болза боттарынга тудуп алгаш ажылдай бээрге, ийи өг-бүле дээрге ындыг неблагополучный деп санга кирбес өг-бүлелер болуп турар. Дыка эки бүгү назында ажылдап келген аныяк авалар, харын бо ам 50 хар ажа берген авалар дээр. Чаңгыс-чаңгыс оолдарлыг, ам оолдарын ол бичиизинден шуут хирге-чаңга дээртпейн өстүрүп аарга, ол оолдары арагалааштың, ол бажың иштинде, өг-бүлезинде хинчек тургузуп турар. А мындыг таварылгаларда биске шуут эр күш херек апаар чорду. Эр күш херек апаарга, бис ам чоннуң оолдарынче удур үнер-дир бис, адалар чөвүлелинче үнер-дир бис. Бо чөвүлелдер дептежип ажылдаары биске берге болуп тур. Ийе, бис сайгарыптар бис, силерже бис долгаптар бис дээр мындыг байдалда болуп турар. Ажыл аас кырында чоруп турар шей, аас кырында чоруп турар шей. Аас кырында чоруп турар, ам та чеже мындыг төгерик столдарга киржип, чугаалажып, чараш сөстерни кылып турар бис. Ам бистер удур үнүп, мынчап-даа алыңар ам дээривиске, бистиң-биле колдуунда көскү ажыл чорбайн тур. Ам чаа маңаа мээң албан-биле чугаалап турар чүвем чүге дизе, чоннуң оолдарының даргазынче-даа долгааштың айтырыгны көдүрдүвүс, мындыг безерек назында аныяк оолдар бо ада-иезин ат кылып тур, мынчап тур деп чугаа дүвүрел тургузуп бээривиске. Шынында болза ам ол оол кончуг кижистиг оолдар-дыр ийин. Ам ол кижистиг оолдарның өөренип кээривиске, алган кадайлары-биле таарышпайн, ындыг үелер турар чүве аныяк улустуң. Бот-боттарын арай берге байдал чоруп турар шей, бот-боттарын билишпейн турар аныяктар. Билишпейн турар байдалында артындан деткиптер болза дыка эки. Анан бо чоннуң оолдарының ажылы шуут болза-даа херек дээштиң. Мынчаар чугаалап кээривиске, мен бо социолог кижи болгаш өөренип кээримге, чоннуң оолдарында ёзулуг база мындыг социальный амыдыралдың байдалын өөренип көрүп турар специалистер бар бе, чок бе деп бодалда кээр кижи чордум. Чүге дизе специалистер чок турган байдалда ол улустуң канчаар ажылдаары билбес ийин. Ам чоннуң оолдары ам, мээң билип турарым болза, арагалар садып турар черге баргаштың-на бичии хөө-хөө деп каапкаш чоруй баарга-ла, ам ол ажыл деп бодап турар хевир. Ажылын колдуунда ынай угландырып турар шей. Ийе, а мээң бодалым болза, ол улустуң сагыш-сеткилинче кирер. Арага дээрге ам сагыш-сеткилдиң аарыын эдер дээштиң ажылдап турар чүве, чоруп турар байдал шей. Ам ол араганы кижи анаа-ла туткаш иже бербес болгай. Ол араганы чүге ижип турарының чылдагаанын тывар болзувусса эки аан. Ам 100 муң-даа катап качып алгаштың мынчаар хуралдап, төгерик столдарга чараш чүүлдерни чугаалап каапкаш, а ооң шын шинчилелинде ажылын шуут ажылдап кылбас болзувусса, магалыг чүве ийин. Харын ам кедээнге баргаш, штрафтап-даа каар бис, наркологияга-даа чыттырып каар бис. Ол-ла-дыр, ол үезинде чүгле ол коргудуушкуннар шей. Ол коргудуушкундан ол кижи оон үнүп келгештиң, дөмей-ле катап потолокка үзүпкеш чаштай бээр чүве ийин. Чүге дизе ол кижиниң сагыш-сеткилинде бис белеткел ажылы кылбайн турар бис аан. Ам бис бо төптү ажыдып алган чылдагаанывыс болза, бо херээженнер эвилелиниң бо деткимчези-биле ажыдып алган чылдагаанывыс мындыг ада-иелер-биле чугаа кылып ажылдап эгелээр бис аан. Ам ооң чылдагааннарын дилеп эгелээн бис. Чылдагааннары чүдел дээрге сагыш-сеткилдиң аарыында болуп турар. Ам чаа сагыш-сеткилдиң аарыын эмнээр болза эки. Ам көрүңер даан, мага-бот аарый бээрге, эмчилер эмнеп турар-дыр. Ам сүлде-сүнезин бастырап, дезип, хаадамнап эгелээрге, лама башкылар, хамнар эттиндирип турар-дыр. Ам сагыш-сеткилди кым эмнээр? Ол сагыш-сеткилди ол кижи боду эмнеп эгелээр шей. Ынчангаш ол сагыш-сеткилди боду эмнээштиң, ам ооң канчаар эттинерин билбес болганындан ол-ла-дыр муңгараар чүгле арагыже кирип турар аан. Ынчангаштың ам кажан мен наркологияга ажылдап тургаштың, Усть-Элегеске ажылдап турган үемде арагалаар улустар-биле катай өөредип эгелей бээримге, аргыттырып, даараттырып өөредип эгелей бээримге, шуут ол дег алдын холдуг кижилер чок. Ам ол арагалаашкынның бир дугаар чижээ база ол ийин. Мындыг чугайланыр бо ажыл кылыр кара ажылчын кижилерни шыырак өг-бүлелер айбылап алгаштың, акша бербейн арагалаттырып база турар. Мындыг байдал база бар болуп турар. Ол улустар калыымнааш, калыымындан арага ап алгаш ижер. Мындыг байдал. Ам араганы ижиптерге, ол-ла-дыр ажы-төл уттундурар. Ажы-төл хамаан чок, бодун уттуптар, бодунуң арны-бажын, идик-хевин уттуптар кылдыр ижип турар шей. Бистиң херээжен чон аан. Ынчангаш ам ол кижини бир дугаарында акша санап өөредир болза эки. Бодунга ынакшыдып өөредир болза эки. Бо чуртталганың чараш черин-даа көргүзүп, ынакшылды өөретпес болзувусса, ол ада-иевис кажан-даа кижилер болбас чүве. Та чүс, та муң катап хуралдап тураал, та чүс, та муң катап штрафтап тураал. Оортан черле эки чүве эвес. Ынчангаштың ам бистиң бо эвилелдиң болза эң кол сорулгазы херээжен кижилерниң иштики делегейин байыдар дээш, херээжен кижилерниң аас-кежиинче эки орук тывар дээш, чуртталгаже чаа билет деп мындыг өөредилгени өөредип турар-дыр бис. Ам ол өөредилгеге чүгле кызымак кижилер кээп турар. Ам мээң бодалымда болза, бо чоннуң оолдары, адалар чөвүлели, оон соонда бо хамык кожууннарның чөвүлелдери шупту демнешкештиң, бо мындыг кижилеривисти бисче өөредип киирериниң аргазын көрген чүве болза деп, мынча деп-ле бодаар. Чаа, Марта Кировна, четтирдим, ам база ханылдыр чугаалажы бээр бис. Раиса Ончатпановна, силер ам улуг стажтыг башкы-дыр силер, совет үеде-даа башкылап, школаларга ажылдап чораан. Шаандагы совет үелер-биле амгы үеде көөрүңерде, херээжен улустуң арага ижери көвүдей берген бе азы ол-ла хевээр деңнелде артып калган ирги бе? Кандыг эскериглерлиг силер? Арагалаашкын дугайында ам чугаалаарга мындыг. Арагалаар дээрге улустуң ам эки туразы-биле албыстаар ышкажыл күзели. Ол ам кижи баштыг, угаанныг кижи кажан-даа арагаже ынчаар түңнү бербес ийин. Ам арага шаандагы үе-биле бо үени ам деңнеп көөр болза, бо үеде арагалаашкын дыка нарыыдаан. Ам көрүп чоруурга ындыг көрген даан. Оон мында болза харын ам шаандагы үеде болза бистиң ам Тыва ёзуда болза 40 харга чедир улустар араганы ишпейн чораан, ол дыка эки чурумнуг чораан. Оон бээр-ле ынчаар тырттырып келгештиң, ам улустар ооң соонда арагалаар апарган, колдуунда-ла өгнүң эр ээлери арагалаарын чүглеп чоруур. Ам херээжен улустар ынчан школага арага ишпес чораан. Ам ооң соонда элээн үе эрте берген соонда, улустуң психиказы алышып өскерлген, үениң аайы-биле. Ынчап кээрге херээжен чонувус эр улустан дузак чок база-ла ижеринге ынак апарган. Ам ынчап кээрге херээжен кижи арага ишкеш кудумчуга көстүп чоруур кончуг чараш эвес, дыка көскү болур. Дораан-на кижиниң караанга илдиге бээр болчу, дыка-ла ындыг чараш эвес болур. Ол ам херээжен улустар арага-дары ижип алгаш, кудумчуга суг болза, хөй чугаа-соос үндүрер, алгырар, кышкырар, дыка-ла чараш эвес болур. Ам ындыг чүвени бүрүзүнге ону билиндирип, ону мындыг боор чүве деп катап-катап чугаалап, ол талазы-биле хөй тайылбыр ажылы кылып турар болзувусса, ынчан ам кижилер ханы миннип кээри кандыг ийик ындыг. Ам ооң кадында ам ада-иелерден эрткештиң ам өөреникчилер аразында арагалаар чоруктар база бар, ону чок деп болбас. Ындыг чоруктарны черле ханы ам черле узуткаар болзувусса эки дийин, ам ынчап кээрге хөй тайылбыр ажылы херек. Өөреникчилер-биле-даа, ада-иелер-биле-даа, ниити-ниитилел-биле-даа болза, ол арагалаанның хорадының дугайында хөй тайылбыр ажылды кылыр. Ындыг. Марта Кировна, бо Кызылдың солагай талакы дачаларынга чеже-даа коргунчуг таварылгалар, болуушкуннар болган. Мында чаа июль 23-те суг болза, херээжен кижи 7-8 айлыг ыпияны изиг хүн адаанга октапкаш, анаа-ла арагалап чоруй барган. Ам ол херээжен кижиниң ам билдингир-ле ийи эргезин чок болза казыыр-ла ыйнаан. Ам ындыг ол ам чуртталганың эң-не адаккы тамызынче бада берген улустар дийин, ол улустарны ол тамыдан уштуп болур аргалар бар бе, азы силерде ындыг үлегер чижектер бар бе? Эки амыдыралче углана берген, катап ындыг кижи дүрзүзүнче кирип келген, ие дүрзүзүнче кирип келген ындыг үлегерлер бар бе силерде? Ындыг үлегерлер бар. Мен ам наркологияга 5 чыл ишти ажылдап тургаштың, 15 кижини болза бодумнуң учёдумга тудуп алгаштың, өөредип турган мен. «Школа человечества» деп школага өөредип турумда, 15 кижиниң бежи чүгээртеп кээр. Бежи чүгээртеп кээрге, мен ам ол ажылдан үне-даа берге, чок, дөмей хайгаарап турар мен ам, социолог кижи болгаштың. Хайгаарап өөренип, харылзаажып көрүп чоруурумга, 15 кижиниң аразындан чаңгыс борбак оол Санкт-Петербургта болза поварлап ажылдап турар. Байырлалдар боорга-ла меңээ байыр чедирип кээр. Өг-бүлезин шуптузун ап алгаш, Санкт-Петербургта ажылдап чорткаштың, поварлап эгелээн. Кыдат ресторанга поварлааштың, шеф-повар үнүп келгеш, амгы үеде болза бир өрээн бажың саттырып алганда, поварлап ажылдап чоруур. Ам мындыг байдалда көрүп турарымга, ол улустарны хайгааралдан үндүрбес болза эки аан. Бистиң ам учётта ап алган соцпедагогтарывыс, бо хамык улустарывыс сеткилинден ажылдавас болуп турар дийин. Чүге дизе баргаштың, ыяжың-хөмүрүң бар бе, чүң бар бе, арага иштиң бе, ишпедиң бе, канчап тур сен деп баккаш чоруй баар. Ам ол улустар-биле шуут ана бир класс уруглар ышкаш кылдыр өөредип эгелээр болзувусса эки. Мен социал педагогтарны ынчаар кезекте өөредип турдум. Чүге дизе нарколог эмчилеривиске как социальный педагогтар ышкаш болуңарам, уруглар, дээш, патронажтаарын өөредип турган мен аан. Патронажтап чеде бергеш, ол улусту хынаарга, ол улустуң, арагачы кижиниң дедири дам баар чүве. Дедирленир болур. Бистиң ам бо тактика ажылдаар байдалывысты шуут өскертир болзувусса эки. Сагыш-сеткили-биле ынакшып кирер болзувусса эки аан. Ам ол кижи-биле олуруп алгаштың, 11 класстарның дневнигин саткаштың, чаа, бо неделяда планын тургузуп алам че, сен бо 3 хонукта мону кылып каавыт, бо 3 хонукта мону кады кылыр бис дээштиң. Мынчаар аан эжи ышкаш кылдыр олуруп алгаштың, оларны кылып ажылдап эгелей бээр болза, ол кижилер ооруктан аан бодунуң чалгаазын көргүспес дээштиң, бодунуң экизин көргүзер дээш кыза бээр. Ам орта чаңчыктырыптар болзувусса, 6 ай иштинде чаңчыктырыптар болзувусса, ол кижи шору чүгээр бассынып чоруй баар чүве дийин. Ниитизи-биле 6 ай херек шейле, ам кады сырый ажылдажылга дээрге ам 6 ай иштинде ажылдаар апаар. Эң-не сырый ажылдажылга 6 ай, ам 6 ай соонда ол ие кижи бодуңарны, силерни дилеп чоруур апаар чүве дийин. Чүге дизе 6 ай иштинде чаңчыга бергештиң, оон ол чаңчыгыышкындан уштуна бээр аан. Сула салдыныптарга, ам ол үеде сула салдыныпкаш, коргуушкун оттуп кээштиң, бодуң, кижиниң бодун сүрүп эгелээр. Ой, башкым, кайда сен, шуут ында мынчап бардым, канчаптайн деп турар, шак ындыг подружказы апаар аан. А мен ынчаарга ажылдан үнүп чоруй баргаш, өске ажылче ажылдай-даа бээримге, мээң ол дем арагачыларым база менче долгап кээр аан. Кировна, мында мынчап бардывыс, канчаптар болза эки-ле дээш, уштунуп үнер аргаларын айтырып эгелээр. Ам ынчаарга мен ол улустарны ам ынчаптыңар, ам ынчаптыңар дээр мен. Ам чүге ынча дээрил, чүге дизе кижи деп амытан бо 12 чыл иштинде төрүттүнүп турар бис аан. 12 чылдың иштинде төрүттүнүп кээривиске, 12 чылда 4 кадыг чылы бар боор. Ол 4 кадыг чыл ол кижиде халдаар чүве. 4 кадыг чыл болуп алгаш, 4 кадыг чылдың кижилери болуп алгаш, 4 кадыг ай, 4 кадыг хүн, 4 кадыг шак дээштиң үргүлчү бис халдап чоруур. Ам ындыг бичии-ле сагыш-сеткили хоозургай, өскүс шавыс өскен, артындан деткимче чок ажы-төл ол мындыг халдаашкыннарга дораан алзыптар болур аан. Ынчангаш аргалыг-ла болза, ол кижилерни ону санап өөредип каар аан. Шаанда болза тывалар ындыг-ла болгай, холун ынчаар тудуп алгаштың, көрдүң бе, мында ыяш шагы, ыт шагы, буга шагы дээш, шуптузун ынчаар санап каар. Сээң багай шагың бо холуңда ол дийин дээштиң. Санап каарга, ол холундан санааш, ол хүннү кээр, ол кижи оваарныр дийин. Арагалап маңнавас турган. Оваарнып, дүне када аът мунуп алгаш халыппас турган. Шак мындыг чүүлдери бээр эгилдирер болзувусса эки. Ам ол бурунгу ужурларның ол эгилдирер өөредилгелерин болза өөредип турар кижи мен. Чаа чуртталгаже билет деп шаандакы бурунгу ёзулалдарны өөредип турар бис. Ам күзелдиг улус кээрип чор болза, бис амыраар бис. Чүге дизе тыва дылда өөредип турар бис. Чиңгине тыва дылда кандыг-даа терминнер чокка өөредип турарывыстан болза, улустар дыка сонуургап турар. Ам ынчаар өөредир чүве болза, магалыг дийин. Мен ам хөй ажы-төлдүг мен, беш-алды ажы-төлдүг мен, бергедеп тур мен дээр болза, мен кажан-даа ол кижиден ойталавас-тыр мен ийин. Өөредир боор бис аан. Раиса Ончапановна, силерниң эскериглериңер кандыг ирги? Бо мынча улуг стажтыг башкы болганыңарда, берге социал байдалга өскен ажы-төл ада-иезиниң үлегер чижээн көрүп алгаш, ол-ла хевээр чурттап чоруй баарлар бе? Азы эки амыдыралче угланып, баштанып чоруй баар таварылгалар база турар ирги бе? Бистер ам ада-иелер-биле канчаар ажылдап турар бис дээрге-ле, харын ол өг-бүледе чөрүлде чүүден үнүп турар дээн кол айтырыг ындыг болуп турар. Ынчап кээрге ол өг-бүледе чөрүлдени утказын билип алгаштың, ада-иевис-биле ниити болза тайылбыр ажылын кылыр, ажык же ажык чокка ниитизи-биле чугааны болза кылыр. Ол чугаалажыышкынга албан ада-ие кайызы-даа, авазы-даа, ачазы-даа келген турар. Чүгле ынчан ам ол кончуг таптыг чугааның соонда эп-чөп-биле чүүден чүү болган, кандыг хевирлиг, бистиң талавыстан оларга кандыг дуза херегил азы кандыг мынчапкан болза, силерге мынчаар кылдывыста кандыгыл деп, аразында шак мындыг билчилге-биле бистер болза ажылдалганы кылып турар бис. Чогум ам бистиң бо ажылывыста болза харын ам шуут-ла четпестер хөй деп база болбас, четпестер база бар. Ам ынчап кээрге ол ада-иелиг кижи кажан чугаалажып тургаш, улустуң сагыш-сеткилиниң хөөнүн кижи билип аарга кончуг эки болур. Ол кижиниң сагыш-сеткили кандыг хөөннүгүл дээн хевирлиг, ол кижиниң аайынче кирип тургаштың, кончуг таптыг ол айтырыгны эптии-биле, чөптүү-биле, хөй чөрүлдээ үндүрбези-биле бистер ол айтырыгны шиитпирлеп турар бис. Ам амыдыралымда мындыг чижекти чугаалаксап тур мен. Бир катап кабинетимге олурумда болза, ийе кижи хөй ажы-төлдүг, уруг-дарыын эдертип алган, ыглап кирип келген. Ам чүү болган дээрге, ол херээжен кижиниң чугаазындан болза, ачазы болза оларга сагыш салбас, үндүр киир ойладыр. Ам боду болза, ам бо үеде болза бажыңнар кезип, түреп чурттап чоруурун ийе. Ам ынчап кээрге мен ам ол байдалды иевиле кончуг таптыг эптиг-чөптүг чугаалашкаш, моон ам чүгле силерни-биле ынчаар сайгарып шыдавас мен, ол ачаңарны эккелиңер, чүгле ынчан чугаалажыр бис деп. Ынчанган соовуста ачазы харын чедип келген, кажан ол ава-ача олуруп алгаш, үжелээ олургаш, кончуг таптыг мындыг чүве-дир, мындыг чүве-дир деп ам чугааны кылган соовуста, олар болза мээң чугаамның утказын билген. Ол хевээр ынчаар кыл ийи өг-бүле болза мээң чанымдан билгени-биле дыка ындыг хөөнүн илеретпишаан чорупканнар. Ол аразы элээн үе эрте бергенде, бир катап база-ла орумда, черле аның көргеним аттыг херээжен кижи кирип келген, база-ла кабинетимге кирип келгеш, көөрүмге аттыг-ла арнында хүлүмзүрүг чайнаа. Дыңнап тур мен силерни дээримге, силерге өөрүп четтирдим, башкы, деп. Чүү болган, чүү дээш өөрүп турарыңарны билбейн тур мен дээримге, силерге чордум чоп, башкы, ынчан мындыг-мындыг деп ачавысты чугаалаарымга, силерниң ол чугааңар дыка эки болган, ачавыска-даа, меңээ-даа. Ам ачавыс биске дыка эки апарган дийин деп. Ынча дээрге, ол иениң өөрүшкүзү дээрге-ле мээң база өөрүшкүм деп чүвени мен билген мен. Ынчап кээрге, ажырбас, амыдыралда чүү-даа болур, мындыг таварылгада черле девидеп, муңгараан херээ чок, херек болза улустардан дуза дилээрге, кым-даа силерге дузаны кылып болур, ажырбас, эки чурттаңар, уруглар. Мен ындыг чүвени чүгле чугаалап каан мен. Марта Кировна. Сөөлгү 2 чылда президенти Владимир Путин өг-бүлелерге деткимче кылдыр пособиелер үндүрүп турар. Ол ам берге-даа, ортумак-даа байдалдыг өг-бүлелерге ам эки деткимче болбайн канчаар, ийе, ам ол дээрге ам чугаа чок аан. А чамдык ада-иелер, чамдык херээжен улустар ол пособиелерни алгаштың өскээр чарып турар, ажыы-биле чугаалаар болза, арагалап турар дег. Силер ол пособиелер үлеп эгелээн үеден бээр амга чедир эскерер-дир силер бе, ындыг херээженнер көвүдей берген ирги бе, азы черле силерниң талаңардан ол ындыг акшаларны чүгле уругларынче чарар, эки талаже чарар кылдыр ындыг суртаал ажылын чорудуп турар силер бе? Ийе, ындыг пособиелер дугайында болза айтырыг дыка чидиг тургустунуп турар. Ындыг дийин, көрүп турарга, бис ам ол акшаны чарыдып өөредип турар бис аан. Ынчангаштың ам кажан бо арагалаар кижи-биле чугаалажы бергеш, бир дугаарында араганы канчаар садып аарының дугайында чугааны үндүрүп эккээр бис, чылдагаан дилээр бис. Ынчап кээрге, эгезинде дыка эки, ада-иелер ажы-төлүн эдертип алгаш, хамык чүвезин садып чоруптар аан. Садып чорткаш, эң-не утпас чүвези бир дугаарында утпас, артыкта арттырып аар чүвези пиво өртээн арттырып аар. Ол пиводан эгелээр мындыг байдалдыг болуп турар. Ынчангаштың ам ол бир дугаарында акша чарыдылгазын өөредиптерге, улустар дыка хараадаар. Көр даан, ам сен бо айда акшаң чарыпкан акшаң-биле дуу айда арагалапкан акшаларың шуптузун кадывыдам дээш каттырыптарга, кадып эккээрге, ам телевизор өртээ чеде бээр, бажыңында телевизору чок боор аан. Көр даан, сен ам бо акшаларны мынчаар чыгган болзуңза, 3 ай болгаш телевизор садып аар турган шей сен дээрге, хараадап эгелээр. Ам ол ындыг акшаның үнелгезин тургузуп билбези-биле база дыка арага ижип турар дийин. Ам чаа оон ынча дээр аан, силер дыка эки кылдыр айтып бердиңер, мени кым-даа өөретпээн, мээң ада-ием ону билбес турган, чүге дизе бистиң ада-иевис эки үеде чурттап чораан дээр. Ам бо арагалап турар өг-бүлелерниң ада-иелерни өөренип кээрге-ле, яап-ла ол ада-иези бөдүүн хөй өг-бүледен боор азы болза өскүс уруглар болур аан. Бичиизинден өзектеп калбаанындан арагалап турар болуп турар. Ам ынчаарга ындыг улустуң ажы-төлү кандыгыл дээрге, ажы-төлү бо үе-биле деңге сайзырап турар. Үе-биле деңге сайзырап турар болганындан болза, бичии улгады берген ажы-төлү болза, ада-иезин башкара бээр боор чорду. Мээң ам бодумнуң-на өөреникчим, СПТУ-га өөредип турган өөреникчим болза, беш ажы-төлдүг арагалап туруп берген херээжен кижи, херээжен уруу. Ам шуут черле ана алдырбас, бо солагай талакы дачаларга хөлчок арагалап турар. Мен рейдилээш-ле тудуп аар мен. Ам чугаалажып ажылдап-даа кээримге, хоржок, мээң ашаам-биле ындыг улус-тур бис, башкы, биске арагалап хөөрежирге эки чүве-дир дээр. Ана ийи ашак кадай арагалап аар ындыг турган. Ам дыка эки чурттай бергеннер, чүге дизе ажы-төлү үзе бээрге шуурап баар. Ол улгады бергеннери чагырып эгелей бээр, мындыг чараш боор чорду. Оон соонда ол улуг оглу-биле чугаалажырымга ынча дээр аан: чүгле ана чудуруум көдүрүптер, ачамга чудуруум көдүрүптер, апарзымза-ла чагырып аар мен деп чораан мен бичиимден тура дээр аан. Көрүңер даан, ам ол ажы-төл база кандыг байдалда кижи чоруп орар-дыр. Ол өжээрге чаң тыптып турар, ол ада-иезинче удур халдаар чаң тыптып турар дээш кандыг-даа аажы бар болур аан. Ам ол оолдан кижи чүнү алырыл дээш иштимде дыка муңгарап турган мен. Ам ол оол болза ортумак эртемни доозуп турар. Ам ол эки кижилер эки бооп чоруй баар. Ам ол мээң ол өөреникчимниң ада-иези арага ишпес улус-тур. Ам арага ишпес улустуң чаңгыс уруу арагалаар болу берген. Ам мындыг чижектерни хөйү-биле көрүп тур мен, чүге дизе ажы-төлүн чаңгыс кылдыр өстүрген, ажы-төлүн эмин эрттир, калчаарадыр кижизидип каапкаштың, улгады бээрге күш четпейн баар ада-иелер дыка көвей болуп тур. Бо бисте Кызылга келген дөрт аваның болза ийизи база ындыг, ол чаңгыс оолдарынга күш четпейн барган. Ам ол соңгу солагай талак кээрикте ол беш ажы-төлдүг өөреникчим уруу база чаңгыс уруу болуп турар. Мындыг байдалдар база дыка көвей болуп турар. Ынчангаштың ам бистер, көрүңер даан, неблагополучный семьяларже көрүп алган турар бис. Чединмес өг-бүлелер деп көрүп турар бис. А ындыг шуут эки дээн өг-бүлелерниң аразында ажы-төлдер база көстүп турар апарган аан. Ынчангаштың өг-бүлелерни, өг-бүле деп чүвени черле шупту талазы-биле өөренип көөр болза эки чүве-дир деп чүвени көрүп турар кижи чордум. Бистиң бо хүннерде ажылдап келген ажылдарывыстан болза мындыг иелер тыптып эгелээн. Ам ынчап кээрге, көрүңер даан, безерек возрасттың, аныяк үениң ажы-төлү шей. Ол аныяк үениң ажы-төлүнге бо чоннуң оолдары дыка-ла херек-тир деп чүвени өөренип көрүп турар мен. Ынчангаш ам бо аныяктарже көрүштү улгаттырар болза эки-дир деп көрүп турар мен. Чүге дизе ынчаар канчаар чуртталганы тургузуп аарының ынакшылын, акшаны канчаар көвүдеткештиң байып чурттай бээриниң чажыттарын өөредир болзувусса, ол улустарга сонуурганчыг апаар аан. Ам чааш кижини эдерде бир дугаарында-ла сагыш-сеткилинге сонуургадыптар чүвени тывар бис. Ынчаар сонуургадыптар чүве дээрге-ле акша шей. Амыдыралда акша болуп турар аан. Ам ол акшаның өкпеленчиг болуп турар улустарга ам ажы-төлдүң акшазын ап аарга, ажы-төлү көвей, а берип турар акшазы эвээш дээштиң бадырар аан. Ам харын боттарының чарып билбези-биле эвээш болуп турар ийин. Ам чааш чүү-даа четпес акша мен муңгарааштың уругларымга чедиштирип чадап кааш, араганы садып аар чордум, ижиптер чордум дээр улус турар. Ам ол дээрге чылдактар шей. Херек кырында ол акшаның үнезин билбези-биле болза бергедежип турар. Ынчангаштың ам бо Раиса Олчакановнаның чугаалап турарын дыка онза сынаар мен. Шак мындыг улуг опыт, дуржулгалыг башкылар ам мынчаар сагыш-сеткил-биле ажылдай бээр болза, дыка чараш, көрүңер даан. Ёзулуг чараш чугааны кылып олур, дыка онзазын дыңнап ор мен. Ам ынчаар сеткилинден акшаны база чарыдып өөренип эгелээр болзувусса, акшазынче халдап эгелээштиң, ону сонуургаттырып, оттуруп эгелээр болзувусса, база бир янзы апаар. Ынча деп билир кижи чордум. Шын-дыр, арга-ла-дыр, Марта Кировна, четтирдим. Раиса Ончатпановна, элээди назында, ам переходный возраст дээр бис орустап болза, ажы-төлдүң чаңы өскерлир. Ада-иезинге-даа, өг-бүлезинге-даа ындыг берге байдалдар тургузар. Ам чүгле багай социал деңнели куду өг-бүлелерден аажы-чаңы багай ажы-төл үнүп турар бе? Азы эки өг-бүлелерден база ындыг анам кижилгези багай ажы-төл үнүп турар бе деп ындыг айтырыг бар-дыр. Берге кижилгелиг уруглар дээрге ам переходный возраст назылыг уруглар ол дийин ол. Ол уруглар дээрге ханам кайда школаларда бар. Кижилге чок ындыг уругларны көөрге болза, могаранчыг туразы улуг, кичээлге кээр, келбес, онаалгазын кылыр, кылбас, башкылар-биле маргыжар, бажыңнарынга хонмас. Кажан ам өөреникчи өөренмейн баарга, бистер бир дугаарында социал башкылар, өөреникчилерни бистер ам хүннүң-не школага, класстар хынап турган бис. Кым бар, кым чогул, чүге келбээн аны. Ынчап кээрге ол ам ындыг өөреникчи келбейн турар дээрге-ле дораан бажыңга изии-ле чеде бээр бис. Оон баарга-ла ол авазы уруу ийи-даа, үш-даа хомаан болур. Шуут кижи кайгаар. Ам чүге ындыгыл деп ол айтырыгны тургузарга, чаа, чидип-чидип чедип кээрге дийин. Ону сүрүп тургаш боор чүве деп. Ол ие кижиниң аксындан шак мындыг кижи кайгаар ындыг харыыны дыңнааш, мен чеде кайгап хамаарышкан. Бо кижи болза уруу чаңгыс чер чортуптарга чиде бээрге, өөренгеш-даа келбейн баар болуп, канчап барда ажы-төлүм деп кезээде манап орар. Ам бо сөөлгү үеде ада-иелерни көөрге, уруглар кижилгезинде дыка болза куду деңнелде чоруп турар. Кажан ажы-төлүңер мындыг-дыр дээрге, аажок хорадаар боор ада-иелер. Ол хорадаар дээрге-ле ам ол боттарының ол ындыг четпес талазын билбейн турар дийин. Ам ынчап кээрге база-ла ам дем чугаалаар мен. Бо үеде чугаа болза эп-чөп-биле болду чүгле. Ие кижини чок болза, ынча таптыг бодуң аайыңга киирип аар сен, чүге ындыгыл деп. Урууң чүге сенден чой барган? Чүге урууңар-биле чоок эвес силер? Мен ам ада-иелерге колдуунда-ла ынчаар чугааны кылыр мен. Авазы-биле-даа, ачазы-биле-даа болза, ачазы кижи оолдар-биле чоок, авазы болза уруу-биле чоок. Ынчап кээрге ол дергилген дыка чоок ажыл ышкаш. Ынчан ол бот-боттар ада-ие, ажы-төл аразында кичилгелиг болур болза, өглерге ындыг чөрүлдээ үнмес деп бодаар мен. Кажан ам ада-иези тоовас, ол боттары кара туруузунда өгге хонар, хонмас, өөренир, өөренмес, шак ындыг ажы-төлдерни ам чок деп болбас. Ол дээрге бистиң бо чурттап турар ниитилеливистиң, кижилерниң хамаарылгазындан база болур дийин. Чүгле ада-иезинден база эвес. Ол өөреникчиниң эдержип турар эш-өөрүнден, олар ам уруглар болза дыка өттүнчек боор болгай. Бир чүвени көрүпкен болза, ону өттүнүксээр. Аха, дуу кижи чараш хеп кедип алган-дыр, мен оон чоонга мен дээш. Болур-болбас ада-иезиниң акша-көпеен-даа билбес, олардан хөй негелде кылыр. Ам олары дээрге оолдуң караа аайындан эртпес. Шак мындыг билчилге чок. Ынчап кээрге мен ам ада-иелерге сүмем болза, аргалыг болза, уруу-биле авазы, оглу-биле адазы ажы-чажы чокка, как кончуг чоок эш-иштигилер кылдыр чугааны кылыр болза, чүгле ынчан ам өг-бүле аразынга, ада-ие аразынга, ажы-төл аразынга билчилге турар. Чаа. Бистиң республикада ам дыка коргунчуг таварылгалар болуп турар. Ада-иелер боттарының уругларын-даа чидирип турар-дыр. Улуг-Хемге болган болуушкунну база сактып каалыңар даан. Ынчан ам ие кижи пособиязын алгаштың, хем кыдыынга арагалап турда, ол бичии оглу агымаай-биле чоруй барган, чок апарган. Оон дачага ол өртке база аныяк херээжен кижи эжи-биле турган, ооң ажы-төлү база ол өртке өрттени бергеннер. Дачага бичии пияда болза доңа берген. Ам солагай талакы дачада колдуунда ам районнардан көшкен, эки амыдырал дилеп келген мындыг өг-бүлелер бар. Ам экилери эки чурттап чоруур, арагаже сонуургаар улустар ам уже сундуга берген. Араганың аспаанче кире берген болуп турар. Ындыг багай социал байдалы берге өг-бүлелерниң даңзызын силер кылган силер бе азы боттарыңарда аңгы ындыг даңзы бар бе? Бистерде даңзы, боттарывыста даңзы бар. Ол даңзы дээрге-ле бистиң хайгааралывыста туруп турар экспериментальный даңзы болуп турар. Ооң түңнелдерин шуптузун үндүрүп көрүп турар бис аан. Солагай талакы дачадан харын дөрт хире өг-бүлениң бар, ол дөрт хире өг-бүле-биле ажылдаар дээш шаалай эгелей берген турар бис. Ынчап кээрге бо мындыг таварылгада бистерге мындыг дээн кэтээн, бо назы четпестер бистиң бо мындыг ажылывыстың бо чаа тургузунуп турар болгаш, шаавыс ол-дур, харын керээ чарып аар ужурлуг бис аан. Керээ чарып алгаштың, оларның сагыш-сеткили-биле кандыг байдалда турарын бистер тодарадып бээр кылдыр ажылдажып эгелээн турган болзувусса, дыка эки аан. Ам бис бо 3 ай эрте бээрге, бис ажылывыстың түңнелдерин бо керээ чарган кожууннар-биле көрүпкенивис түңнелинде назы четпестерниң ажылдакчылары-биле болза керээ чарар деп турар бис. Мынчаар чедип келген ада-иелер, өг-бүлелерниң ол арагалаан кижиниң сагыш-сеткилин бистер чылдагаанын тып бээр бис аан. Кандыг байдалда бо кижи мынчап барган ол дээштиң. Ам чүге ындыгыл дээрге, мен ам албан-биле өөредип турар мен чурагай санаарын, ол кижиниң төрүттүнген ай-хүн, чылы-биле бо чыл канчаар, кандыг байдалда турарыл. Оон соонда сагыш-сеткили-биле кандыг байдалда турарыл. Бо чыл, чылдың дөрт багай эргилдези канчаар бо кижини хинчектеп турар, кандыг чүде таваржып турарыл дээн чылдагааннарны болза боттары, мээң өөреткен специалистерим болза боттары санап үндүргештиң, тодараткаштың, ол кижиниң кайда кандыг байдалдыг, социалдыг, иштики делегейи кандыг турарын болза тодарадып бериптер. Тодарадып бериптерге, ам назы четпестерниң ажылынга дыка улуг чиигедилге болур аан. Ам бистер ол ындыг мурнуку ындыг базымны ажылдап кыла бээр дээривиске, бистиң специалистеривис чаа-ла 15 кижи чаа дооскан, дуржулгазын ап, бо чайны өттүр болза дуржулгазын ап, боттарының хүлээнип алган беш өг-бүлелери-биле ажылдап турар. Ам бо 3 ай болганда, 11 айда суг болза түңнептер бис. 11 айда түңнептеривиске, оон эки түңнелдер үнүп кээр болза, бис ам керээ чарып эгелээр бис аан. Назы четпестер-биле, оон соонда ол бо бистиң Министерство труда-биле керээ чарып алгаштың болза, демнежилге ажылын кылыр деп турар бис. Мындыг сорулгалыг-дыр бис. Ынчангаш ам аргалыг-ла болза, мындыг байдалдарда бистер келгештиң катай ажылдажыр болзувусса, дыка-ла эки болуп турар. Чүге ындыгыл дээрге, бистиң ам Россияда парапсихологтар бар дийин. Парапсихологтар болза дыка кижиниң амыдыралынга дузалыг болуп турар. А бистиң Тывада болза анаа психологтарывыс бар-ла болгай. Психологтарывыс дээрге ам күрүнениң негелдези-биле стандартный ажылдаар. Ынчангаштың күрүнениң негелдези-биле ажылдап турарындан болза, кижилерже анаа кайы хамаан чок үне бербес. Ол ынчангаштың ам бисте парапсихологтар дээрге ол кижиниң бодунуң байдалын өөренип көрүп тургаштың ажылдаар аан. Ол ынчангаштың ам ол парапсихологтар кылдыр бо специалистерни белеткеп үндүрүп турар чылдагааным болза, ол-дур, бо улустар ам боттарының ол иштики делегейинче кирип, ооң байдалын болза диагностиказын кылып тургузар кылдыр белеткей берген мен. Ам бо уругларның болза, специалистерниң ажылындан көстүп кээр. Бир эвес ажылындан дыка эки кылдыр көстүп үнүп кээр болза, бистер ам мындыг деткимчени база кылып ажылдап эгелей бээр бис. Бо дээрге бисте экспериментальный шинчилге ажыл чоруп турар. Чаа, четтирдим, Марта Кировна. Раиса Ончатпановна, силер ам улуг стажтыг башкы-дыр силер, социал педагогика дээрге база ам педагогиканың бир адыры, ол дээрге ам нарын айтырыг. Ам силер берге байдалда келген ада-иелерге кандыг сүме кадар силер? Ам бо дамчыдылгавыс доозуп тура, бичии чугаадан кылыптар силер бе, кыйгырыг хевирлиг? Ам бир дугаарында ам билчилге херек дийин, билчилге. Кайы-даа талага билчилгелер херек. Ам ынчап кээрге бистер ам ада-иелер-биле ажылдаарда база-ла ындыг чугаалай-даа тургаш, кажан ол дыңнап, чугаалажып орар кижиңни бир дугаарында сен дыңнап көөр сен, кандыг байдалдыг кижил. Ол кижиниң сагыш-сеткилин билип алгаш, ол кижиниң уу-биле ол кижиниң аайынче кирип тургаш, ол кижиниң бодуң аайыңче киирип ап болур сен. Ам ынчап кээрге мен ам ада-иелерге шупту демниг болуп көрээлиңер, ажы-төлүвүс, башкылар ам өөредир, ада-иелер кижизидер. Ынчап кээрге ам школаның, ада-иениң буруузу-дур деп мындыг кандыг-даа удур-дедир чугжуушкуннуң херээ чок дийин, ажыы-биле чугаалаарга. Ам ажы-төл дээн соонда бистиң ниитилелдиң келир үеде байлааш ийин. Ынчап кээрге шупту деткимчелиг, шупту билчилгелиг, бот-боттарынга хүндүлежилге херек. Чүгле ынчан болза бис ам дыка эки ажылды кылып болур бис ада-иелер-биле. Шын, шын. Четтирдим, Раиса Ончатпановна. Марта Кировна, силер ам база херээжен чонга кандыг сүме кадып болур силер? Хүндүлүг херээжен чон, бистиң адыжывыс иштинде аас-кежиктиң дазылы бар дийин. Ынчангаш ол аас-кежиктиң дазылының чажыттарын дилээр ужурлуг бис. Шупту демнежип аар болзувусса эки. Ындыг-даа болза, кижиниң эң-не кол чүүлү болза, чанында кады чурттаар эр-эжил болгай. Ынчангаштың ашак-кадайның, ава-ачаның билиишкинин дыка хандыр өөренир болзувусса эки, демниг болуулуңар. Ийе, бистер ам хүн бүрү аарып чоруур ажылывыс-тыр арагалаашкын. Ол арагалаашкынга бистиң бо чөвүлелдер демниг болзун дээштиң, эң-не кол чүве чоннуң оолдары адалар чөвүлелин бистиң-биле демнежип кады ажылдаарынче кыйгы салгаштың. Ам бо дамчыдылганы база дыңнай бээр чадавас боор, ынчангаштың бир эвес ол талазы-биле чажыттарны билбейн турар болза, специалист улустар боттарыңар безин төрүттүнген ай-хүн, чылыңар-биле болза бодуңарны долгандыр бистиң-биле эксперимент кылдыр ажылдап кээп көрүңер, бодуңарны баштай танып ап көрүңер. Ынчан болза бистиң ажылывысты биле бээр силер. Бис бо аныяк өг-бүлелерни болгаштың бо арагалап турар өг-бүлелерге бирги базымны эгележип бээр мындыг чаа бөлүк ажыттынганывыстан, төп ажыттынганывыстан болза, Тываның херээженнер эвилели болза шупту силерни кыйгырып тур бис. Бистиң болза департаментиде бир дугаар каатта 113, 114 деп кабинеттерде олурар бис. Бо үеде хамчык аарыг үезинде харын ынаар улуг-шоолуг барбайн турар бис. Ынчангаш телефоннар-биле дамчыжып тургаштың, черле биске кээп, демнежип ажылдаарынче кыйгы салыр кижи-дир мен. Күзелдиг ада-иелер бар болза, эпчоксунмаңар, бистер ам баары психологтар кылдыр ажылдап турар болганывыста, силерниң сагыш-сеткилиңерниң эми, эмчизи болур бис. Чаа, четтирдим. Чаа, силерниң чалааныңар. Хүндүлүг көрүкчүлер, ийе, силерге база улуу-биле четтирип тур мен бөгүн бистиң дамчыдылгавыска Zoom таварыштыр киришкениңер дээштиң. Раиса Ончатпановна, силерге ам башкы ажылыңарга чүгле чедиишкиннерни күзээр кижи-дир мен, каң кадык болуңар. Марта Кировна, силерниң ам ажылыңар база тайылбырлап чугааладыңар, ам чоннуң оолдары, адалар чөвүлелдери база силерге катчып, сырый катай ажылдажылга эгелей бээр боор. Ынчалдыр идегеп тур мен. Четтирдим улуу-биле катап база киришкениңер дээштиң. Хүндүлүг көрүкчүлеривис, силерге база улуу-биле четтирдивис кичээнгейиңер дээштиң. Дараазында база дамчыдылгаларывысты көөр силер «Тыва дыл кырында» студия 108 дамчыдылганы ам-даа улаштырар-дыр бис. Каң кадык болуңар, боттарыңарны камнаныңар. Байырлыг. Чаа, байырлыг.